Dlaczego nas tu ściągnąłeś? Thomas, Steffi, Phoebe. You guys have always been Zawsze so byliście sensitive, tacy wrażliwi. so aware. Sure you've had to Na pewno się realize zorientowaliście, że między mną a mamą nie układa się najlepiej. Wyjechałeś na święta i Nowy Rok. Rozumieliśmy, co? Prawda, mamo? To nie jest jakiś wielki kryzys. Chodzi o Brooke? When your mother came back, Kiedy wasza mama wróciła, no one was byłem happier than najszczęśliwszy. Co to ma znaczyć? us. Okay, we were all Wszyscy byliśmy w ecstatic. ekstazie. We were finally Wreszcie together again byliśmy where we were razem. supposed to be. But I had another Ale ja family miałem drugą rodzinę. with Brooke, Brooke, with RJ. RJ'a, Hope. You guys were part of that Wy też family byliście too. jej częścią. You know how much we Wiecie, all ile meant to dla each siebie other. wszyscy znaczymy. My feelings for Moje your mother uczucia do mamy się nie zmieniły, changed, but Brooke ale and I miałem shared a wspólne life życie together z too. Brooke. That was just thrown Ten away rozdział like został it didn't zamknięty, matter. jakby się nie Well, liczył. it does matter. I need Ale to go dla back mnie to się liczy i chcę go znów otworzyć. This doesn't To nie change zmienia how your uczuć mother mamy and i I moich do love you was. guys. We love you very much. Bardzo was kochamy i zawsze będziemy kochać. But our Ale marriage nasze to each małżeństwo other przestało istnieć. is over. Powiedz mu, że się myli, że nie chcesz, żeby odchodził. Zostawisz mamę? Chociaż tyle zrobiła, żeby do nas wrócić?